Üsna edukas hooaeg on selja taga, et millised on eesmärgid uueks hooaegs? No nüüd, kui see aasta ma jõudsin 1000 sisse VTA-s, et siis mõtlesime, et järgmine aasta lõpuks võiks ikka 500 sisse jõuda. Et see on nagu suur eesmärk. Aga muidu vaatan üks turniir korraga. Aga mida selleks nüüd teha tuleb, mis mängu külgi parandada? Kõiki külgi parandada. Et ma arvan, et mu tennises on nii, et mul on nagu mängu sees tekivad sellised tõusud ja mõõnad, et ma üritan neid mõõnasid siis vähendada, et mul tase püsiks nagu samal tasemel mängu vältel. Treeneri vahetus on ka ära toimunud, et kas midagi sellist drastilist uut on ka treeningutele lähenemises? Ei ole väga. Selles mõttes, et ma olen Andreiga varem ka treeni teinud ja nüüdsegi nad Märteniga olid ka suhteliselt sarnased nagu treenimise poolest, et mul on väga mugav ja ei ole midagi suurt nagu muudatusi toimunud. Aga kas ka turniiride osas mingi kindel eesmärk uueks aastaks, kus tahaks nagu eriti hästi mängida? Ei ole niimoodi, ma ei ole väga vaadanud, mis järgmine aasta, mis võistlustel ma olen mänginud. Et ongi nagu ma enne ütlesin, et üks turniir korraga. Aitäh! Aitäh!